Adeso andemo a montare un poche de canadesi, nel senso dele tende. Che mona! Che gate siamo? Tu sei gate, Sciuca. Tu de Sciuca style. Si incapota dall'altra parte. Cosa mi hai buttato? Tutto il pisello, scusa per toccarti il pisello. Mamma mia, guarda che pisellone che ho. È fantastico, è enorme. Più del tuo, Sciuca. No, il tuo è sempre più grande. Giorgio. Oh, like in San Francisco? Chi te va? No, it's Quebec. No, ma è de... Ah, Sciuc. Sciuc. Oh, ora 8, xe vegnù torte qua. Sì, sì, Bart Simpson dentro là. Mi sa de mio scoreso tanto, ma qua scoreso ancora de più. Wearing purple, wearing purple. Ah, come xe a Flex, Ford Flex. Ma come xe? Qua vende roba del caso, però. Ah, che xe scrito, varda qua. Varda, roba del caso. Che zuche, fratello! Moda Pumpkins. No, vecchio, questa è quella che si è fatto l'altra volta al concerto, vecchio. Che price awesome! Secondo me sa quelo che l'è drio fare, dai, vuto che... So quelo che xe drio fare. Sì, so quelo che faso. Of the people. Hey, woo! Can you say la grande V for me? Yes, ça c'est la belle vie, la grande vie, yes sir! Bello! Molestia totale. Lo ga dito, bestia di laga. Lo ga dito un caso, però, ocio, ocio, vai, bello! Varda, va! Deve sonare. Ah, sona! No, gnente. Però se... Vediamo, è il primo morso in diretta de Sciuca che magna carne seca. Ho già mangiato, ma là è peperoni. È un peperone. Pare la merda che go tirà mi stamatina, cusì. Se si mette a bere, molto inglese, ragazzino tranquillo. Com'è la molestia? Can you say for our fans la grande V? La grande V. La gran V. Show us who is the Italian one. The main. Oh, vale via el cul! Vale via el cul! Vale via el cul! Vale via el cul! Chi te ga in quela canson? La grande V! Vai, bello! Bello! We love you! Ma dove xe bire xe pochete? Secondo mi, mi deso andaria fora, tornaria indrio, che iera na meza casa, almanco n'altra sie bire e portemo casa. Ah, tornemo al festival! Sì. Ok, mi so... E po semo rimasti anca sensa cicche, oh. È il miglior sandwich che mi abia magnà nela me vita. A posto. Infati fa cagare. Basta, mi no magno altro, va. Infati me fa infiare la nausea. Guardate il bullo che si fa malissimo. Vai. Oh, te si sta bravo, te si sta bravo, però vai mona. È un fantastico giorno, il tempo è bellissimo. Thank you guys! Merci beaucoup! Arriva el brindisi! El brindisi is German brindisi, e se, vabè, insoma. Trink, trink, trink. Do you like beer? Do you like pussy? Grazie! Merci beaucoup! Thank you. Sergi, che bel. Se si scoprirà la prossima volta. So what's your name, guys? My name is Giorgio. Giorgio? Like Giorgio Armani, you know? I'm Gianrico, like Gianrico Cuppari. I don't know if you know. Gianrico? Yes. Gianrico. And it's Max? Luca. Luca. That's better than Max. Luca, I like it. So I said you guys are like vaginas. Might be. The old, su la sedia a dondolo. El caldo, el fredo. Oh, se magna sano qua, eh? No, xe un baconator. Xe bon? No podemo pasar a l'America sensa magnar na merda de quele. Sì, magnar veloce. Go sentìo tremare soto e... Dai, che puzzissimo, devo tenere chiuso il culo. No, Fio, andiamo via subito, via subito, via subito, via subito. No, via, via, via. Via, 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 via. Andiamo via. Come sono le mie scoregge da fast food? Mama mia. Xe stà fadiga, eh. Sì. Se ga spacà la carega. Wordt verzocht deze met een handbereik te houden, aangezien meegenomen voorwerpen opgeborgen moeten blijven, dat het vliegtuig medegate dat stil. Ah, la laguna. Semo rivai casa. Manca la laguna. Sì, eco, eco, bravo, anca la laguna. El Leon. We are back in Venice, Garin. Mi me fa strano sentire chi parla che capiso come dixe.